Anhte n rai na, kalang bai jawm hkrum tsup lu ai, ya. Aten hpe yu yang gaw, anhte grai di nna zawn san ai, aten ngu gaw, tinang jai lang ai hta hkan ai, Karai Kasang hpe nawku nna jai lang ai aten hta grau mungdan ai gaw n nga ai re majaw gaw, anhte yawng maren sha shap kaw si nna jawm dawng ai ni re ai majaw, kawa tu ni re ai majaw, sara wa mung dai lam gaw n yen set na re, ngu na ye. Nanhte madat ai ni mung, sara chye na re, sara aten hpe dum na re, ngu hku na, htaw gaw kaba law moi da nga, dai majaw gaw, dai hku myit mu myit hkut ai hte jawm madat ga, ngu na, yawng hpe ga sawm yu hku re ai. Hpung sara tai ai prat hpe e myit dat ai shaloi kalang lang gaw, grai n pyaw ten ni nga ai, kalang lang grai pyaw ten ni nga ai. Rai timung, anhte hpung sara ni hpe myit shat pyaw ai kaw, dai ni na zawn re ai aten lawm ai. Ma bau ai ten hta anhte kanu kawa ni, mai byin taw gaw, ngai ngai hpe gan jaw kau na, zin di yup taw na zawn nga de mung nga na re. Rai timung, dai kashu kasha ni galu kaba wa na, htaw yawng a matu mai kaja hpung ni galaw wa shaloi, ning re ma gaw gade tim gwi bau ai, nga na re i? Dai zawn rai nga dai ni, kalang lang anhte hpung sara ni mung, ngai mung se se nga na, Karai Kasang hpe kamsham tim sumsing mungdan gaw du na n hten law. Anhte Chyum Jawng gaw, sara langai gaw, Chyum Jawng gaw laika grai shakut ai, kaja wa nambat langai lu na yu mat wa, hpung sara wa galaw yu yang, grai n pyaw majaw shi hpung sara lawka kaw na hkring mat ai. Ngai shi hte hkrum ai shaloi, "Ata nang hpa rai hpung sara kaw na pru mat a ta?" ngu shaloi, "E hkau e, hpung sara galaw yang chyawm sumsing mungdan du na nau n de hta wa hpang jawng ai, ngai n dang hkam ai. Hpung masha galaw hku lam hkang se se nga, dai hku chyawm sumsing mungdan bai du dan jawng ai pru mat ai re nga." Kalang lang gaw, n chye mu nga ten ni nga ai. Rai timung, nye prat hta e, ma nga hpe pawn kaba rai nna, mai byin ai made ngai mung, ma woi karum ai ma ni ya Chyum Jawng ni ngut nna hpung sara tai ni lawm sai. Dai hte maren, grai n hkru ai grai tsa ya kaba ni, lakawn la nna galai shai wa ni hpe n mu rai jang gaw, ndai hpung sara matut galaw na matu n-gun lu hku rai. Dai hte maren, nawku hpung ya America ga kaw du rai shaloi, ning rai na nawku hpung, marai manga kru, marai kru sanit rai kaw na hpang na nawku hpung kaba byin mat wa ni, nye prat hta hkrum dum ni, lu la hku rai shaloi gaw, ya ndai lu ai kaw nnan du rai shaloi gaw, ngai gaw gara hpa majaw lu ai jawng hpe lata ta jang, hpung masha n law majaw lata ai. Ngai jawng shawk ai shaloi, law law hkan shawk yu shaloi gaw, ndai kaw chyawm hpung masha n law majaw, ngai jawng se se lu lu na re, ngu na ngai kaja wa jawng lata shaloi gaw, ndai jawng hpe lata gaw, hpung masha n law majaw lata hku rai nga. Hpung masha law jang gaw, mu law na re majaw gaw, ngai jawng se se lu mayu ngu na, lu ai hpe lata rai na, lu ai kaw e sa nga ai. Tim Karai Kasang gaw, dai wa ashawng hku maw nga nga ngai ye. N chyu, rai timung, lu ai kaw nga law, laman laning mi jan kaw, dai lu ai kaw e, Owensboro hte mai byin ai made kawan katsan ai shaloi gaw, galoi mung anhte gaw Owensboro de sa timung, hpa baw hkrum hpyi, hpa baw jawm shahta na, lani mi Kentucky hpung lawk, buga gaw rai n tsun ga, Kentucky hpung lawk byin hkra sha pyi kyu jawm hpyi ga, nanhte lahkawng yan langai sha n bawng yang gaw, gade na tim kaba wa gaw n re, ngu na ngai gaw, dai wa na hpung sa ai hpe, galoi mung n-gun jaw nga, ahkyak ai gaw, pawng nna, stick mung langai sha re ai majaw gaw, ndai lam sha nga ai. Rai timung, galoi byin wa na gaw n chye, kyu hpyi ga, kyu hpyi ga. Ngai dai hpe e, chyu jawm hpyi shaloi, hkawn hkrang wa lam hta, anhte Owensboro kaw na, kanu kawa ni, hpung masha ni hkawn hkrang wa, lu ai ni mung hkawn hkrang wa nna, Kentucky hpung lawk mung byin ai sai. Ndai gaw Karai Kasang shabyin ai lam rai. Dai ni, langai kaw na lahkawng brang byin na rai loi gaw, pawng na gaw loi grau yang, langai kaw na lahkawng brang, langai kaw na lahkawng brang byin. lahkawng wa na langai byin na mu ga, yak ai mu. Karai Kasang n lawm yang n loi ai. Rai timung, ndai gaw Karai Kasang lajang ai lam rai sai. Ya, grai pyaw na nga taw nga dan hta mana gaw i, messenger kaw kalang dat, Rama Jari hpawng kajawng kaja rai na, emergency yu mat sai law, nga jang, Kentucky hpung law hkalum na matu pyaw taw yin ni yawng, shata shagan mung mat wa hku, gara de du mat wa rai. Rai timung, ngai hpa baw hpe bai myit dum mat ta ma shi. Ndai Satan wa gaw, ndai Kentucky hpung law byin wa na, grai gup u rai hku rai nga i. Shi ra ai gaw ahkyep alep rai na bra mat nna, Karai Kasang hpe kamsham ai ni rai timung, n-gun n rawng ai hku nga na hpe Satan gaw ra ai. N-gun rawng wa na nga shi gaw shabra mat. Dai majaw, n lu shabra timung, hpa baw sha pyi galaw yu ta jang, n pyaw lu hkra sha pyi naw zingri la mu hku na Satan gaw. Dai majaw, dai ni anhte Owensboro na ni, Louisville na ni, anhte Indiana hpung masha ni yawng hpe, anhte Satan wa gaw anhte Kentucky hpung law ngu na hpaw lu ai hpe, grai kabu na hpe shi hkrai n rawn ai majaw, shi gaw lama mi sha ai gaw naw galaw la mayu taw nga. Dai majaw ngai gaw ndai Rama Jari hpawng machyi ai nga hte ngai gaw, nambat langai hpa baw myit gaw baw, ndai rai sa, Satan gaw. Machyi hpawt de mung mai machyi rai nga i, mai hpawt mung mai machyi rai nga, ya dai ni she, Kentucky hpung law hpaw saga nga jang, mana dai ni gaw, kyu hpyi shana nga de. Sai rawt wa na, kalang ta emergency. Satan bungli galaw hkrak re wa san sa rai nga i. Shinggyim masha machyi chyawm gaw mau hpa n re ai. Kadoi mai machyi rai timung, hkrak sha anhte hpe anau ashet jaw na matu grai, dai Satan galaw lai sai. Dai majaw, anhte gaw ndai kaw n mai shayawm kau lu rai nga, dai ni kalang lang gaw, Kentucky hpung law hpaw na she ngu wa ning rai machyi wa gaw, hpa baw na myit kumla wa re ai kun i? Na myit kumla hkum hti taw nga. Satan gaw anhte mai kaja bungli galaw na rai jang, shi gaw kalang ta anhte hpe chye na tam ai re ai. Dai majaw, anhte nau sup ya jang, anhte loi htingnut jang, shi gaw anhte hpe grau htingnut hkra galaw na re. Dai majaw, dai na de nambat langai hpa baw ta, anhte gaw n mai htingnut ai, kabu na pyaw pyaw nga na. Satan anhte hpe n kabu shangun yu hpe anhte gaw n mai hkraw ai. Dai majaw, dai na de nambat langai n-gun jaw yu hte, ndai gaw Karai Kasang ra ai bungli re ai majaw, Satan n ra ai bungli re ai. N-gun la na lam re. Dai majaw, dai na de na mungga ga baw hpe gaw, lunghkrung ntsa de da ai hpung ngu na, lunghkrung ntsa de da ai nawku hpung. ကျောက်ဆောင်၌ တည်သော အသင်းတော် ဆိုတဲ့ ဒေသနာကို ဝေငှသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Chyum daw hku na gaw, Mahte laika daw ba 16 daw hte 18, 1 Timohti daw ba 3 daw hte 15, 16, ndai lahkawng hpe madung hku na, gindan mat wa na re. Dai ni nawku hpung ngu shaloi gaw, anhte gaw kalang lang gaw Hkristan ni, Yesu nye matu si hkam ai, Yesu nye matu si hkam ai, ngu nna anhte gaw Yesu hpe tinang de seng ai hku hkrai tsun la kau ai ten ni nga ai. Rai timung, Chyum laika hta gaw, Yesu Hkristu gaw ngai si hkam ai gaw langai lahkawng a matu sha n re, nawku hpung ngu ai a matu re ai. ခရစ်တော် အသေခံတာ ကျွန်တော်တို့ တစ်ယောက်တလေအတွက် မဟုတ်ဘူး။ အသင်းတော်အတွက် ဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့ တစ်ခါတလေ အသင်းတော်ဆိုတာ အရေးမကြီးဘူး။ ခရစ်တော် အသေခံတာ ကျွန်တော့်အတွက် ကျွန်မအတွက် ဆိုပြီးမှ individual တစ်ဦးတစ်ယောက်နဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့အရာလိုလို ကျွန်တော်တို့ တစ်ခါတလေ နားလည်မှုလွဲတာ ရှိပါတယ်။ တကယ်တမ်းကျတော့ ခရစ်တော် အသေခံ အသင်းတော်အတွက် ဖြစ်ပါတယ်။ Nawku hpung a matu re ai. Dai majaw, ndai Mahte laika daw ba 16 daw hte 18 hta, bai nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Yesu Hkristu gaw nye a hpung hpe ngai de da na, ဤကျောက်ပေါ်၌ အသင်းတော်ကို၊ ငါ့ရဲ့ အသင်းတော်ကို တည်ထောင်မည်။ Ndai a shawng kaw hti dat ai shaloi gaw, Petru gaw Kai ngai hpe kadai wa hpa baw nga nga ma i? Yesu hpe amyu myu htai la lam hta, nkau mi gaw Elia nga amyu myu nga tsun ai shaloi, Simun Petru gaw hpa baw tsun ai, "Nang gaw Hkristu ngu ai, ap hkrung nga ai Karai Kasang Kasha rai nga ndai," ngu tsun dat ai shaloi, Yesu gaw, "Ya nanhte sape ni kaw na jaw dik, ngai hpe chye na, kaja wa ngai re ai hte maren yin na gaw Petru nang rai sai." Petru ngu gaw, shi a Grik ga hku gaw hpa baw nga ai, Peter ngu, nlung kaji ngu re yaw, Petru ngu gaw. Ndai lunghkrung ntsa e nye hpung hpe ngai de da na, lunghkrung ngu lachyum gaw nlung kaji ngu ai. Ya kalang lang anhte hpunau Catholic ni gaw, ndai Petru a ntsa kaw nhtang hpung hpe de ai, Petru hpe nhtang sumsing mungdan tsaw si jaw da ngu na htai la ai lam ni nga ai. Rai timung, kaja wa Chyum daw gaw hpa baw tsun nga ta nga ta? Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re, hkye hkrang la matu re ngu yin la, dai gaw lunghkrung re ai. De ntsa kaw hpung hpe de na re. Dai majaw nawku hpung de ngu shaloi gaw, dai ni anhte hpa baw kaw jawm de ga ta nga ta? Yesu Hkristu gaw hkye la matu re, Karai Kasang shangun dat ai sumsing na Karai Kasang Kasha re ngu, ndai hpe hkap la kamsham ai ni chyu sha nawku hpung mai de ai. Company gaw amyat achyu tu nga jang mai de ai, rai timung, nawku hpung gaw achyu tu hte n ra, ndai Yesu Hkristu hpe yin la kaw sha mai de ai. Dai hku n rai jang, dai ni nawku hpung law law nnan e grai nga na de nna, gau mi gau mi gaw, ayai aya rai nga gaw, hpa majaw, ndai gaw n de ai majaw re ai. Dai majaw gaw, nambat langai bai na hte anhte hpunglawk ngu nna kahkyin dat ai shaloi, nambat langai anhte bai dum na lam gaw, nawku hpung ngu gaw, Yesu Hkristu ngu ai de ntsa kaw de ai gaw re ai. Dai hta de jang, galu kaba wa na re, dai gaw lunghkrung re ai. Sumsing mungdan a sumsaw ap da ai da nawku hpung. Petru hpe hpa majaw, nang hpe ngai sumsing mungdan a sumsaw ap ai ngu na tsun a ta? Lachyum gaw, sumsaw ngu kyi zaw si, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, dinghta ga na nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na ra ai. Lachyum gaw, Petru e, nang ya jaw ai hku Yesu Hkristu hpe yin nna, dan re ni ntsa gaw ngai sumsing mungdan sumsaw ap na ngu gaw, kumla hpe tsun na, sumsing mungdan shang na lam hpe nawku hpung gaw ap da na re. Dai ni anhte nawku hpung ni gaw, dai sumsaw hpe masha ni hpe jaw na maw, ndai zaw, ndai zaw, ya anhte nang kaw shang na matu zaw si n lu yang n mai i, dai majaw kamsham ai hpe she zaw si ap ai, zaw si gaw masha shagu hpe n ap ai. Dai ni Karai Kasang gaw sumsing mungdan shang na lam zaw si hpe kadai hpe ap ai ta? Nawku hpung hpe ap ai. Dai nawku hpung gaw mungga hpe ndai tengman ai lam hpa baw ta? Yesu tsun ai gaw, ngai gaw lam re, tengman ai hte asak ngai re ai, ngai kaw na sha nang nye Wa kaw n du. Dai hpe chye gaw, nawku hpung sha re da, gara company ma dai hpe n chye ai da, dai chyu sha she zaw si re da, sumsing mungdan shang na zaw si. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung ngu shaloi gaw, Kentucky hpung lawk hpa majaw de ga ta? Dai zaw si hpe anhte kashu kasha ni hte makau mabyin hpe jaw na matu re ai. Dai zaw si hpe makoi da na matu n re ai, sumsing mungdan shang na lam hpe anhte gaw ndau shana na, anhte kashu kasha ni hpe tsun dan na, dai n lu sai kaw na gaw, kaga makam masham ni chye hku sumsing mungdan shang lam hpe tsun hkaw ayai nna, n re hku shang wa, lam jashut re ai. Nawku hpung ngu gaw dai sumsaw hpe letsin kan ya na matu, ndau shana na matu re ai. Dai majaw, nambat langai dai na de n-gun jaw hku shaloi gaw, Kentucky hpung lawk ngu gaw, anhte jawm hpawng de nna jawm nga na matu sha n re, ndai sumsing mungdan a sumsaw hpe tut na, ginlen na matu re. Anhte kaji kawa ni, chye timung, n chye tim, yak tim, n yak timung, ndai bungli hpe galaw majaw, dai ni du hkra anhte gaw ndai makam hta nga nga ga ai re. Ngai gaw hpyen yen yen, hpyen hprawng hprawng, kru ninglam kaw rawng ai hku kaba wa re. Rai timung, hpyen yen gade yen tim, hpyen hprawng gade hprawng timung, nye wa gaw hpungtau re, Jubilee lu hkra hpungtau galaw ai, ya mung naw galaw. Sara pyi n nga, anhte hpung lawk hku nga lai. Rai timung, shanhte gaw myen hprawng hprawng ai shara magup kaw rai tim, tinang makam masham hpe shanhte n ta kau ai sha, kashu kasha ni hpe jaw lai wa ai. Dai majaw America gaw anhte grai hpyi na re ai. Se masha ni kaw lawm nna nga yang pyaw pyaw sha re i, hpa mung n ra. Rai timung, anhte gaw ndai lit lu ai ni re ai majaw, ndai hpe hkinlen na re ai. Ya anhte hpunlawk ngu ai byin ai shaloi, ya anhte Owensboro na ni mung tsan ai kaw na sa, ni ai kaw sa tim ai. Rai timung, anhte gaw, anhte a ga, anhte a htunghking, anhte hkringhtawng hte maren ndai sumsaw hpe jaw na matu, anhte lit lu ni re ai. Ndai hpe chye na na shakut jang gaw, lama mi sha galaw lu tim grai pyaw ai. Ndai re, dai majaw masha ni grai law na, masha ni grai hkyik na nga ai hpe anhte yu la na myit taw na matu n re, rai tim, anhte gaw, anhte ndai sumsaw hpe, ndai lunghkrung kaw de na gade daram anhte nawku hpung hpe lu ai awn a ta, ngu ai gaw, anhte dawdan na n-gun na matu re ai. Dai majaw nanhte Kentucky hpung lawk hku de gaw lam gaw, Karai Kasang a bungli, Karai Kasang a yaw shada lam hte bung re ai lam rai sai, ngu na nampat langai n-gun jaw mayu ai. Nampat lahkawng ngu na hta e, 1 Timohti daw ba 3 daw ji 15 kaw na 16 hpe hti dat ai shaloi, de ai hte n ram ai da, nawku hpung mung gaw de na gaw loi ai da. Rai timung, Karai Kasang a nta e kaning rai arawn alai hkan mai na, nang chye lu n ga, ndai lam ngai nang hpe ka dat nngai. Timohti hpe kasa Pawlu gaw hpung woi shangun ai, Ehpesu hpung hpe woi shangun ai shaloi, nang gaw galoi mung sadi da gaw, dai nawku hpung ngu gaw Karai Kasang a nta re, dai gaw arawn alai gara hku hkan na mu nga ai. Dai ni anhte nta langai ngai kaw shang ai shaloi, a baw ta? Gara gaw gara kaw nga re n chye i, anhte manam ni gaw nta kaw sa dat ai hte, jum gara kaw tam la na pyi n chye, hka gara kaw du lu na re n chye, shi hte shi nta langai hte langai na tawn da shara ni, arawn alai ni hkying gade kaw shat sha, hkying gade kaw hpa re n chye. Ngai shan hpraw ni gaw manam hkawm yang grai jam jau hku ra, anhte Wunpawng sha ni gaw manam daw lam hta grai ra ma i, sara shat sha ga gara hku hkying gade kaw yaw hpawt de grai chye, shan hpraw ni gaw, hello, ndai gaw yup bu yaw, ndai lam dum re yaw, ndai gaw breakfast sha na re yaw, ndai gaw pawmuk, ndai gaw hkru sha, ndai gaw jak re yaw, yawng tsun da hpawt de gaw kadai kadai chye hku. Tinang gaw manam zawn zawn, madu zawn zawn, tinang hpe grai wa sa galaw sha yang mung, anhte gaw Wunpawng sha ni re majaw, manam ndai gaw, amyu mi re ngu gaw, rai tim shan hpraw ni htung hkying gaw, dai hku n re gaw, kadai kadai chye hku, coffee lu ga ai lu na, i mung n nga, shi mung shi chye hku lu, nang lu, nang lu nga jang gaw, hka hta wa n bung hku ra, nta langai hte langai na akyang n bung ai. Nta kau kau jum grai sha ni nga, kau majap grai sha ni nga, kau mi yin chumuk sha ni nga, n bung ai hku ra nga nta langai, dai majaw gaw, dai nta du jang, ndai nta masha ni kaning re arawn alai nga nga kun, gara hku hkrung ra kun, hpe gaw sharin la ra ai. Ndai lam ni, dai majaw, nawku hpung ngu gaw mung, nawku hpung ngai hte ngai na, mungga hkan ai hkrai rai, Yesu hpe kamsham ai hkrai rai, rai timung, dai kaw hkan na arawn alai ni wa, langai hte langai n bung ai, anhte hpung masha ni hkang nang mau na re i, wora hpung ni nawku ai gaw, zim rai nawku, wora hpung ni bai nawku gaw, majoi hte gumtawn da nawku, Karai Kasang gaw langai sha re wa, kadai na grau jaw a ta? Wora hpung ni alu bang ai gaw, gara hku bang, n bung ai lam ni rai nga. Dai majaw, dai ni anhte gaw, Yesu hpe kamsham rai sai, nawku hpung yawng gaw langai sha re ngu gaw jaw ai rai timung, nawku hpung langai hte langai ya arawn alai ni loi loi shai hkat ai hpe galoi mung dum ra ai. Dai hpe n chye na jang, anhte gaw nawku hpung hte fit n byin hkraw hku ra nga i, dai nawku hpung hte manu mana nga gaw, ya ngai gaw buga hpung law law kaw hpung masha tai hkawm ai kaw, ngai mung grai lawm hpam jaw, htawt chyu htawt hkawm nga. Dai shaloi gaw, buga hpung langai a akyang hpe wa sharin la na matu aten loi na re. Ya ngai, Kentucky na anhte Louisville ni akyang hku na tsawm na mi nga man mat ai hku na Indiana kaw akyang bai wa sharin la taw ai. Dai majaw, Louisville ni hte Owensboro ni mung mi gaw, Owensboro ni mung Owensboro akyang hku nawku ai dai hku, aten mung dai hku, nang Louisville ni mung kadai ndai chye hku, anhte manu hku galaw kaw na ya lahkawng hpawng dat ai nga jang gaw, shada da chye na hkat na, shada da akyang ni sharin la hkat rau masai. Adjust ngu ai English ni tsun ai, shada da chye na hkat. Dai majaw nang gaw, kasa Pawlu gaw Timohti hpe, dai arawn alai gara hku rai na ma naw sharin ya ra, Yesu hpe kamsham mu ngu tsun ai hte n ram ai, Yesu hpe kamsham ai kaw n ngut ai, nawku hpung hpung kata gaw kaning re arawn alai hte nga na ngu ma naw, sharin ya u. Ndai hpe tsun. Ngu nna, nawku hpung mung gaw hkrung nga Karai Kasang a hpung re da. Hkrung nga a hpung nga jang gaw, sawn yu mu, pungdye n re yaw hpung mung gaw. Dai majaw, hpung hpe pungdye galaw mayu jang gaw, yak sai. Hkrung ai nga jang gaw, shi gaw galu kaba wa. Anhte moi dai hpung galaw re, anhte dai hpung galaw re, ndai hpung gaw dai hpung mai yaw, ndai hpung gaw dai, dai gaw pungdye. Dai gaw si wa sai jang, hpung gaw hkrung ai, grau kaja de, grau kaja de sa wa ai. Dan jaw Ruth or die sha ai. Nawku hpung gaw galu kaba wa jang gaw, shai wa, cheng byin wa ai. Cheng byin wa nan galu kaba sai ga, si wa sai ga. Hkrung ai hpung re ai. Dan jaw nang gaw ai, Chyum laika hpe hti sha, tengman ai a sumsai daw mu hte npawt hkridun mung rai, hkridun mung rai nga ta? Nawku hpung gaw tengman ai lam a npawt hkridun ta, sumsai daw mu re ai. Dan jaw nawku hpung gaw tengman ai lam hte seng na gaw npawt hkridun, sumsai daw mu. Sumsai daw mu gaw n shamu hpe, tengman ai lam kaw ngang ngang tsap ai gaw nawku hpung re ai. Nawku hpung kaw pyi tengman ai lam, tengman ai ngu shaloi gaw, ndai mungga, nawku hpung kaw pyi n mu sai nga jang gaw, kaga kaw hkum tam mu, n nga sai. Dai majaw gaw, dai ni mungkan gaw kam ai hku sa mat wa na, kam ai hku hpaw tim, nawku hpung gaw tengman ai kaw galoi mung ngang ngang tsap ai. Dai re ai. Dan lunghkrung kaw de ai ngu gaw, dai hpe tsun, nambat lahkawng, tengman ai mungga kaw de ai. Dai tengman ai arawn alai hku hkan sa. Kalang la anhte nawku hpung kaw hpaw jang, ngai dai hku n ra law, ngai dai hku n rawn ai, ngai dai hku n kam ai, ngai dai hku, nang kam ai, n kam ai gaw, dutiya re, da ahkyak ai gaw, tengman ai de, kai ai, n kai ai gaw, nambat langai re ai. Dai majaw, alu lai ai nawku hpung gaw, lu alu nat lai nai nga ai re majaw gaw, kadai mung n lu lai ai re majaw, alu lai ai nawku hpung mai di, alu lai jang ngai myit pyaw, jang ngai myit n pyaw, ngai pyaw jang ngai n pyaw, jang na jang gaw bra wa. Tim anhte gaw alu daw lai hte atin daw hpyi ya ngai, lu alu lai hte atin daw mahpyi ya u. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan ai nawku hpung she rai ra ai. Nang pyaw timung, ngai n pyaw timung, nang pyaw timung, ngai n pyaw timung, ahkyak ai gaw Karai Kasang pyaw na gaw, nambat langai, Karai Kasang pyaw kaw nna anhte myit jawm jahkrum nna, arawn alai dai hku jawm shakai jang, nawku hpung dai gaw grin na re. Matut na di shaloi, Karai Kasang hpe nawku hkungga ai lam a sung htum ai lam gaw, kaba la ai lam rai nga ai. Nawku hpung de ai kaw na yaw shada lam mahkra hpe langai sha tsun yu nga jang gaw, nawku daw jau lam du re. Dai majaw, nawku hpung mu. Jinghpaw hku grau hkrak ai, nawku hpung nga, Myen hku gaw atin daw nga jang, amyu mi loi mi, lachyum kalang ta n hkra la. Jinghpaw hku gaw nawku hpung ni ngu sai kaw na gaw, galaw lam mahkra gaw ahkyak dik ai gaw nawku daw jau lam re ai. Anhte gade pyaw na jawm nga nga, gade pyaw na jawm nga tim, Karai Kasang hpe nawku ai hpung n rai jang gaw, dai nawku hpung n rai sai. Anhte galaw lam mahkra hta ahkyak ai gaw, nawku daw jau. Dai majaw, dai ni anhte hpung masha ni gaw, ngai hpung masha gade re law, ngai gaw chyum laika man man hti, ngai akyu hpyi law, ngai alu mat, hpa mi tsun tim, nawku ai hpe myit n lawm ai, nawku jawng n sa jang hpung masha a, dai hpe anhte gaw tan de a loi shang ai hpang jaw, nawku ai kaw pyi n kam sa jang gaw, kaga lam gaw loi yang. Dai majaw, ya anhte Kentucky hpung lawng ngu shaloi gaw, laban shani sa nna rau sha wu wu di di nawku lu ai, dai hpe manu shadan jang, ndai hkungga hpung galu kaba na, ndai hpung lawng galu kaba na, dai rau hpawng de na jawm nawku ai hpe manu n shadan jang gaw, hpung lawng galaw gaw lachyum n nga. Kadai ndai chye hku nawku gaw hpung lawng mung n ra i, kadai ndai nta gaw mai nawku ai. Ating hpung lawng ngu na anhte gaw dasu dasi re na myit hkrum mang mung galaw lam mahkra gaw, ndai jawm nawku gaw ndai Hkristu a hkumhkrang hpe jawm de lam re ai. Dai majaw dai na hte hpung lawng, kyu hpyi ap na, hpung lawng hpaw poi ngu mai tsun ai. Rai timung, hpung lawng hpe Karai Kasang a man hta kyu hpyi ap ai shana de re majaw gaw, nawku hpung ngu hpe kalang ai myit yu na, anhte hpa majaw ndai galaw nga ga ta? Shaloi nambat langai, Hkristu hpe jawm yin la na, jawm hpawng de na matu re. hpe, dai Hkristu gaw hkye hkrang la wa ngu hpe, anhte kashu kasha ni hpe ginlen ya na matu re. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang a nta ngu ai nawku hpung hta chye rawng hkra, anhte a arawt alai hpe jawm sharin la hkrat na matu re ai. Ndai hku jawm sharin hkrat jang, lani mi, dan jaw Hkristan sa hkrung lam hpe gaw ning ngu tsun yu, jahtum e hpa baw tsun yu ta? Anhte gaw Karai Kasang a nta kaw chye nga na matu shaman nga ni re, lani mi taw Karai Kasang hte rau wa nga shaloi, Karai Kasang nta kaw manu mana n rai na matu, ya kaw na shaman nga ai. Ga shadawn anhte hpung sara nta kaw, selit lup ai ni wa malam jang, grai jam jau re. Namdung kaw sa lu jang mung, sama ngawng ni gara gaw, dam jaw nye kahkau ni, nye jinghku jingyu ni, selit lu ai ni, tsa lu ai ni, nta kaw wa malam jang, shanhte matu wa hkawng ya nga na pyi n mai byin taw nga. Kalang mi ngai tu hpyi saw shaga dat na nta kaw, nye nta kaw, ma ni grai law rai nga jang, ngai taw shawng ga gaw dan, ndai nta wang kaw selit n lu ga, sadi n lu ga ta? Hpa baw tsun tang, dai kaw dum hte, ga, ndai nta kaw rawng ai wa, tsawm sha mi htawng rawng ai zawn ga, hpa mung nawng n mai ni gaw, selit lu lu wa jang, shinggan de hpu ra nga na i? N manu mana byin. Dan jaw dai ni anhte Hkristan a asak hkrung lam kaw ndai mungga hte maren hkrung mat jang gaw, Karai Kasang hte wa hkrum nna, Karai Kasang nta kaw wa nga shaloi, anhte gaw grai pyaw ni rai nna, tim ya n manu mana nga jang gaw, Karai Kasang nta kaw manam zawn zawn, wa na zawn zawn rai nna, n manu mana rai nna, dan jaw anhte a asak hkrung lam gaw dai hpe shaman nga ni re ai. Dai hpe anhte chye na let e, ndai nawku hpung gaw, ma ni hpe dai hku shaman ya ga, anhte dai hku shaman la ga, dai shaloi ndai buga hpung gaw lung hkrum ntsa ai, de ai, buga hpung tai wa na, hpunglawk tai wa na, ndai lam hpe anhte jawm hkrum la ga. ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်ဆိုတဲ့အရာကို ကျောက်ပေါ်မှာတည်သော အသင်းတော်ဆိုတဲ့ ဒေသနာကို ဝေငှသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပထမအချက်ကတော့ ယုံကြည်ခြင်း၌ တည်သော အသင်းတော်ဖြစ်ဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ ဘုရားရဲ့ အလိုတော် လိုက်လျှောက်ဖို့ တည်သော အသင်းတော်ဖြစ်ဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ နောက်ဆုံးမှာ ဘုရားရဲ့ အလိုတော် အကျင့်စရိုက် အပြုအမူတွေကို သင်ပေးတဲ့ အသင်းတော်ဖြစ်ဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ ဘုရားရဲ့ အိမ်တော်မှာ တကယ်ပဲ ကျွန်တော်တို့ တစ်နေ့ ရောက်သွားတဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့ အလိုတော်နဲ့အညီ အသက်ရှင်တတ်သော ဘုရားရဲ့ သားသမီးတွေဖြစ်ဖို့ ရည်ရွယ်ပြီးမှ အသင်းတော်ကို ကျွန်တော်တို့ ပြုစုပျိုးထောင်ဖို့ အင်မတန် အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းကို ဝေငှသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Anhte na la sai mungga hte maren, Kentucky ngu ai mungdaw hta e, Kentucky hpunlawk ngu ai kaw na lani mi, Kentucky ngu ai buga hpung Karai Kasang a sasana magam bungli hpe sharin sha ai buga hpung kaba tai wa u ga, ngu na shaman ga tsun let, mungga hpe ndai lam mi hpung dim dat ai law.